Aga jah, see mõiste tagasisidekultuur ja selle loomine meeskonnas, et ta on võib-olla kohmakas natukene, aga selle võib asendada sellise mõistega nagu õppimiskultuur, mis tähendab seda, et me tunneme, et keskkond on meie jaoks piisavalt turvaline ja mugav, et ma olen valmis oma arengukohtadest avalikult ka rääkima, sest ma tean, et keegi ei mõista mind hukka selle eest. Ma võin tunnistada oma vigu, eksimusi, puudujääke, nõrkusi, sest ma tean, et see ei vähenda kuidagimoodi minu väärtust ülejäänud meeskonnas ja ülejäänud meeskonnaliikmete ees. Ehk siis see on selline keskkond ja tüüpiliselt selline keskkond on meil ideaalis ju kodus. Ehk kui meil on ikkagi nii-öelda enam-vähem toimiv suhe, turvaline suhe, siis loomulikult seal tulevad muud laadi sellised probleemid oma kaaslastega mingite teemade üle arutades, aga kuna me teame kaaslase puhul, et ta usutavasti ikka soovib meile head, et siis, kui ta ka midagi adresseerib, et siis me ei arva, et ta teeb seda päris sihilikult ja pahatahtlikult, sest me mõlemad tahame siin olla. Meil on tegelikult üks eesmärk. Me tahame, et see suhe toimiks, me tahame, et me pere toimiks ja seetõttu seal see avatus ja turvalisus on palju kõrgem.